Tipralen Chungnangu Tipralen Chungnayo Tipralen Chungnangu Tipralen Chungnayo Tipralen Chungnangu Tipralen Chungnayo Tipralen Notice TV media rong no, sang tini dur pasar kaya, tinta gram ti pasar kaya tini, sang tak paitak ni bekak no, tini sang tinta gram pasar kaya mana, Sitaram, Sobot para, Amrita Das, Bosna para, Takisu, Ang Samanja ka Matesura. Aw pasar kaya ni sang tini logorong ni bus kanggo. Job to jong kaham no nukha bolni je kok samungo ang asa khayo borok ang no o jaga o but joton chlai mane kaplai ngan hnai ang lukorok asa anorika abon bagai ang lukorok no kok sana mosungo besukang ano kaplai khe rohor mani kaplai khe rohor ka ba kaplai khe ang kaplai kha lukorok bagai o jaga ne joto lama karen tui te bebak no nokuk ang tonuksak ani area borok no aboni asa purno khainai tai chini na harmuk abo ya TTC chini ADC area no bes khai chang Tipralen abon pasapasi sing sarkar thangkai to dabi dawa to tongnai no ab dabi dawan bising tui borok ni lokorok ni jeta songkot jeta tongmano ang asa purno khayan hnai ang ani khabai wansukjak abono lokorok no kasaro ano bipul pute joy jukto khaitu abono ani kasarmo